tagpang iti tangatang. Inapalabas, saan ang nagbaligi ni Benji iti panggap ng aramiden ken ni Althea, idi dagos nga imasidagkan kuana ni Miguel. Nas daw ni Benji idi makita na ni Miguel. Kastamutan anas daw ni Althea, idi imasidagkan kuana ni Miguel. Nagsarsarita nga rod dagiti dua, ket inlawlawag ni Miguel tinapasama ken kuana. Impaka ang moment ni Benji ken ni Mayor Carrion ti maipanggap ken ni Miguel. Nagkadkad ni Benji iti kayat ang mapasamak ti Mayor, apapatayin na ni Miguel. Iti sentro ti Ili, imbaga ni Miguel tinapasamak ken kuana ken ni Toro. Itagagayem, tenggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Tapang! Iti tangatang! Gusto gayam. Wentoro, kalpasan ti pa nagpapigsa. Limad ang nagkita kami kini Colonel Maravilla. Nagsaritaan mi ti pananganok ko kadagiti managdakdakes. Gayam. Toro, sa anak ngay madayo kada kayo. Addak lang itaglawlaw yung. Malagip mo ka di jay dongrit a lalaki. Nga inasitgam iti parking lot ti sigod a restaurant ni Althea. Wan! Malagip ko dayta, gayam. Nagsubliak nga rod iti restaurant, tapno mga alaak iti makan. Ngam kalata pimanawak iti day di agundaway. Kuna kat asika jay dongrit a lalaki ang nakita, gayam. Sa anak ang nagbidot iti panangipagarob. Nakita na kon. Ngam sa anak ang nagpadlaw. Tapno sana madadal ti plano kang aramidan. Pilibak kan ka, gayam. Talaga nasirib ka. Isong ita. Lepas kon ti laban. Ano pag dayja Don Braulio? Tapno sumarte ngan ti pamapatay. Kan panagwaras ti droga iti daytoy a probinsya. Mayor, aglayon tayo ka din i safe house. Wandaria, kaya't kong tiyaginan na. Ato, tiaramnida kay sa opisina. Isungay parpartak mo ti panagmaneho. Wen Mayor, Malagip ko tinaibaga ni Benji. Natured di ko na kung dayjay akanakak. Ngam, at dapay gayang pagbut-but nga na. Anya nga to ti bilag nga dakan ni Miguel. Tamis mo na ani Benji at ti prong kat kaputag na dayjay ata. Jaglaim pakarong Mayor, kalata nagbalangan ti kotse. Sino to kitinaglugan iti kotse? Ha? Mayor, grupo ni Billy. Aniya, Anya ti aramidan ta, Mayor. Nakapaturungan dagiti paltog da kada tayo. Ponyeta. Billy? Sa dino ti ayan, dahil ti ang Mayor Carrion. At dahil ti daan na hideout, boss. Bambantayan dagiti kakadwa tayo. Baligi ti panangkamagyo ken kuana. Iso ang magagaran ako na makakita ken kuana. Saan kami ang nagliway anang surot ken kuana, boss? Sinurot mi ti kotse na, aging ga iti National Highway. Pinaltugan mi matan ti driver na. Kasta. Ala. Mapantan iti daan a hideout. Don Braulio. Anya ka di tinapateg at agsaritan ta. Apaya pinayaban na ka na inibuyot mo dito ay hideout na. Mayor. Nagmayat alang-aban ti Pasko nga angin. Ngagapoy ti tao. Saan ka di? Don Braulio. Kumita ka iti tangatang.
Nagmaya aboy-boyaan ti palagapayag dagiti pilli. Sayang lang ti kinangayad ti lubong. Mumaysakan anaramiis abangkay. Dun, Braulio, di mo ipaturong kanya ti iga mo. Di nakpatayan. Agkita kayon ken ni Satanas. Dahil tatilumpanggan ka, Mayor Carrion. Billy! Boss! Umasidag ka dito. Boss, Sumipngatan. Katipan lang yun ti bangkay na iti mismo asango ti munisipyo. Matungpal, Don Braulio. may bangkay ni Mayor Carrion na doon. Jesus, yan nila pas ang suit, pinapay mo. Yung balang dalatan ti bangkay ni Mayor Carrion iti sangot ti munisipyo. Oh, ikaw yung masidag ni Bangkay. Ano saan pa ang nalpas na investigasyon? Madayo kayo ba ako? Mas kinamamon dahito ni Sir Miguel. Pwede di police Umagat line. isip na. Pumanaw ako iti dahito lugar. Sir, no sana sikat ng papatay kin ni Mayor Carrion. Sino nga tati suspect? Goryo, ado ti kabusor dagiti sindikato. Iso adi tay maitudo, no asino tinang patay kan kuana. Sigun pa itinangag ko iti pulis nga gim-imbestiga. Imbalang dalatan iti sangot ti munisipyo ti bangkay na. Kat nalabit a pinaltugan da iti sa bali a lugar, sir. Ituloy mo lang tati agkalap iti impormasyon. No sa dino pa iti ayan dagiti bodega ti droga dito'y probinsya. Wen, sir, di ka madanagan. No, adamanan makalap ka, ibagag adaguskin ka. Agyamanak no kasta, Goryo. Sir, ino to na maparparmag dagiti leader ti sindikato. Juan Goryo, kinapudno na. May samit ni Mayor Carrion ngan ano pak. Naunaan daklaang dagiti kabusor na. Sir, Dakal ti basol kanyak ni Mayor Carrion. Gapoken ko na. Natay ti may saan napatag iti biyag ko. Sir Miguel, Nas ka na mamanda ito ni tatakabo. Itamat lang. Ipakamukin ko na tinapasamak kini Mayor Carrion. Panglahagan ko na tikas jay, Miguel. Talaga nasakit tinakam ko kan kuana. Patsak adag iti matlaang kakadwa na iti sindikato tinang patay kan kuana. Tatakabo. Nagpatinggan ti kinadakas day jay nga awan ng bain. Malagi po ti anak ko, Miguel. Tata, Agmay-may sa akon. Nakapsutak mutan. Nudaduma. Sa bali pa yan ti mapampanunot ko. tatakabo. Di kay kumagpanunot iti sabali. Ado ti mga patpatagkan ka. Kung kunak pa yan iti bagit. Nga lang nakmatan ni hapon Diyos. Kaslawan mo lang ti sir-sir bidag iti aramidag. Kaawanan ni Nena nga anak ko. Tata, Amumat, adwa kami laangan nga bibiyag dito'y away. Hindi natayan. Nabati ngagmay-may sa. Kat nagbaliw mo na namin pinsan ti amin. tatakabo. Jak pa yan may subo na imbagtikan ka na nagmay-may sa akman. Iso ano na tuma. Sa anak ko na mga maturog ang lantan. Aniya? At damot na giti kakabagyak iti sintro ti ilay. Mabainak mo nga umasidag ka nakwada. Sa maysa, adda dito'y haway ti pagbiyaga. Adda dito'y dagiti sa nimwak. Di kay madanagan, tata. Kanayon asarong karang kayo dito'y kalapaw. Agyaman nag-abarok. Manipod na itabon ti bangkay ni Nena. Si kanakanayon ti padpadaan nakasumangpot dito'y kalapaw ko. Tata, Tunggal agtaol na giti asok.
Ti umuna asumken iti isip ko. Ket sika ti dumteng. Managragsa ka na kung nakita kaan barok. Tatakabo. Kaslanak ka munten. Kasilpon ti biyag ko ti mangpadaan ken ka nga umay dito'y balay. Nairwa man ti rigna ka manguray ken ka barok. Toro, alas 3 iti parbangod ti damo a panagtaraok dagiti kawitan. Ngam saan pa'y laeng anagawid ni Miguel? Wan nga rod, nana. Urayan niya ti aramidak a panang bagbagaken kwa na. Awan latta ti panagbaliw na. Natangken ti ulo ni Miguel. Maturog kayo kit din, nana. Napuyatan kayon amang oray kinigayam, Miguel. Jak amo no anya a klase ti pamagbag at ti aramidak. Tapno sumardengan ti anak ko iti aramiden na. Nana Amalia, adda pagbutbut nga aramidan ni kayam, Miguel. Anya dayta. Ti panagsango da kini Don Braulio nga amana. Anya. Asino tinakaamuam nga ama ni Miguel ni Don Braulio? Nana Amalia, niibaga amin kanyak ni Nana Marcelina. Ti may papankin ni Miguel kan Don Braulio. Wentoro. Pudno ti imbagaken ka ni Marcelina. Putot ni Don Braulio ni Miguel. Nana, Isu nga aramidak ti amin. Tapno makaadayo tayon iti daytoy ano kaan. Tapno awan tidak ka sa mapasamak iti nagbaetanda nga agama. Nana, uray anya pa'y ti aramiden tayo apa nangiliklik. Naladawin ti amin. Madaman nga ano po ni Miguel ni Don Braulio. Diyos ko. Inulit ko ngayon bagakan kwa na tinaibagayo iti namin San Arabi. Ti panangliklik na kin ni Don Braulio. Toro. Jak nagayatan ti inaramid kanyak ni Don Braulio. Hanggang saan ang mailibak nga iso ti ama ni Miguel. Nana, No kasano ti kinadakas ti ama na. Kasungani met ti ugali ni Miguel. Nasingpet kan managtulong ti anak ko. Nana Amalia, Jak namnamaan da ito iya mapasamak iti biyag mi nga gina. Impanaw ko idisikog ko ni Miguel. Ngam saan lata amaliklikan ti pasamak. Nana, Dumteng lata ti panawan. Nga agkita dagiti agama. kasanungatan, Nana. Amangan numapatay ni Miguel ni Don Braulio. Uray kasjay ti kinadakas ni Don Braulio. Isulat ta ti ama ni Miguel. Amalia, saan ka na sumurot iti pakanan? Madlaw iti matam anapuyatan ka anang ururay kin ni Miguel. Awan ti aramidak dito'y balay. Tumulong aklatan iti pakanan, Rosalia. Imunan ni Marcelina anapan ijay. Isu asumurot tayo matan. Amalia, Amumet ajak kayat ti awan aramiden na. madlaw kadagiti matam. Kayat dan ti agkidam. Ay, ni maturaw, maturog pa'y laang. Ay nakababain pa'y kitdan kin ni Ma'am Altea. Taimunan ijay pakanan. Rosalia. Ay Amalia, da kami latan ti makaamu ijay pakanan. Urayom laangan ni Miguel dito'y balay. Rosalia. Ala, ingkaki di maturugan.
Adu kami ngagtitinulong ijay pakanahan. Agi na nakakitday. Nilakit di Miguel tinang papatay kinangkan. Malagip ko dagitin pagpagakanyak nangkan. Makonsensya ak ajak maibalas tinaramit dagin ko na. Dayjay ni Miguel. At takatuanak alakyan. Masidil katakwada. Nakasukibot ti paltog ko itilikutan ti pantabong ko. No sa bali titignan ni Miguel. Una akon. Amok ti kapailan day tangaramitan. Isungagan ang nadaklaan. Asidag akong katakwada. Benji, Diyos ka. Nasiputan na katako sa masilig katakwada. Miguel, apay Benji. Anya ti masapul mo? si kakaditi ng papatay iti ulit agkamayon. Pagsalsaludsudan ka, Benji. Iswa di naksong batan iti saludsud mo't laeng. Anya, Apay ngay masidag ka kata kami. kaya't ko nga ibalas ti pan nakatay ti ulit agkamayon. Song batak maten ti saludsud mo. Nagbidot ka iti panangipapan. Sana siyak tinang patay kini Mayor Carrion. Anya, Nalawag tinangig mo, Benji. Saan adata ti agkabusor? Iso apumanaw kan. nadakamat ti ulit agko ti panggap na panang papatay kan ka. Kan pinatay mo dagiti buyot na. Managdakdakas ni Mayor Carrion. Iso arumbang laan kan kwa na ti kasjay. Pinatay na ti babae na patagkanyak. Anya ti mapasamak, iti panagkita da Miguel ken Benji. Kagayem, ti uluway na din ken, ti tuloy tinubela tayo ka na pauluan. Tepang! Iti tangatang! Tepang! Iti tangatang! Tinapalabas, inlawlawag ni Miguel ken ni Toro tinapasamak ken kuana. Iti sa Balya Bangir, kabayatan ti panagdalyasat ni Mayor Carrion. Kelak nga adda nagbalangan a kotse iti sauda. Nagbalig iti grupo ni Billy abang kemeg ken ni Mayor Carrion. Ket iti panangitatagda iti sangon ni Don Braulio. Dagos a pinaltugan ti lakay ti Mayor. Imbaleng madabili ti bangkay ti Mayor, iti sango ti mismo ang munisipyo. Iti sentro ti Ili, sipsiputan ni Benji da Toro kan Miguel. Ket iti saan ang nagbayag? Imasidag ni Benji kadakwada. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy, tinobela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Pagsalsaludsudan ka, Benji. Iswa di naksong batan iti saludsud mo't laeng. anya, Apay ngay masidag ka kata kami. kaya't ko nga ibalas ti pan nakatay ti ulit agkamayon. Song batak maten ti saludsud mo. Nagbidot ka iti panangipapan. Sana siyak tinang patay kini Mayor Carrion. Anya, Nalawag tinanghig mo. Saan adata ti agkabusor, Benji? Iso apumanaw kan. natakamat ti ulit agko. Ti panggap mo apan ang patay kan ko na. Pinatay mo dagiti buyot na. Managdakdakas ni Mayor Carrion. Iso arumbang lang kan kwa nati kasjay. Pinatay na ti babae na patagkanyak. Anya, Ti tao nga agar aramid iti dakes. Nang runa no at napakainaigan na kadagiti sindikato iti droga. Kabusor ko. anya, Benji. May sa kadagiti leader ti sindikato ni Mayor Carrion. Nalabit atin ang patay kan kwa na. Kat dagiti matlang kakadwa na iti grupo. anya. Ulitak nga ibaga, Benji. Saan adata ti agkabusor? Iso apumanaw kan. Gayam, saan anak timtino kita niya? Nakatakdaraklatan ang dumdumngag iti saritaan nyo. Gusto lang tinaramid mo. Amom gayam,
ado ti maad-adal ko kan ka adiskarte. Kas kumayta, ipagarup lakit din ni Benji apimanaw, wano nakaadayutan. Ngam di na lang mo, sipsiputan tapay lang tigaro na. Wantoro, kitaan ni Benji. Nakatakderlatan iti abay ti kotsena. May sa titurong ti imatang na. Anya nga tati pampanunutan na gayam. Pampanunutan na. Nukasano maibalas na tinapasamak kini Mayor Carrion. Anya. Amok tilikaw ti bito kadagiti managdakdakas. Saan da basta maklon ti pan nakapapatay dagiti kakadwada. Nang runa. Kat may sa kadagiti leader ti sindikato ni Mayor Carrion. Gayam, pimanawan ni Benji. Baybayam lang. Jack ibilang akabusor ni Benji. Gayam, masaludsod ko lang. Tiyan niya. Asino ni Benji? Apay ngam amam launay. May sa soldado ni Benji. Sigud a soldado. May sa kadagiti parikot mi iti departamento. Anya. Naging lalaing. Kat sana sumursurot iti kumandken ko na. Ti kayat na. Pagbutbut nga dagiti kakadwa na iti infantry batalyon. Nangato ti purwana a soldado. Kasta gayam. Aging ka napaltugan na ti may sa kadagiti kaduami iti battlefield. Na court martial kat na ibalod. Anya. Manipo di din. Diakon amo tinapasamakin ko na. Diak matim pagarop. Akabagyan na gayam ni Mayor Carrion. Among gayam. Numabalin. Di mi kayat nga umasidag ni Benji kini Ma'am Altea. Amo kon dayta. Tasip si putak amin agaraw na. Anya. Kasano ti pan nakamom gayam? Di ka nagdamag, Toro. Sip si putak umasidag ni Benji kini Altea. Talaga abili bakun kan ka gayam. Talaga nga amom ter aramidam. Ala. Urayan ta ni Goryo dito'y sentro tili. Napateg ti pagsaritaan ni. Boss, nailanadan iti pagiwarnak ni Mayor Carrion. Nagdinamagan ti pan nakatay na. Ayok day jaya, Mayor. Day jay ti rumbangkan ko na. Ti matay. Boss, kunak no kasari tayo lang ni Mayor Carrion. Ngayon pinaltugan niyo maten. Isong arod ako nagkada kayo. Ngay datagyo iti sangwanak. Tas siyakon ti makaamo kan kuana. Panagkunak, boss. Naibusan dagiti kalaban tayo iti negosyo. Iti da ito'y a probinsya. Pundo day tapili. Ti udina. Siyakmet lang tinabati kadagiti leader ti sindikato. Katita. Kasapulak ti adu aboyo, Billy. Sana parikot data, boss. Ado nagiti maala tayo. Kat? Sa tinong arod ti pangalam kadagiti agbalin na buyo tayo. Iti pagbaludan, Don Braulio. Anya? Nakasaganan ti grupo mi iti panaglibas dagiti balod iti provincial jail. Akadwa ni Jaime. Mayat day ta na panunot yo, Billy. Magagaranin ni Jaime ang makalibas, boss. Sige. Nabayad ako ni Warden. May panggap kadagiti may pastra ka droga iti pagbalutan. Nayunak pa iti bayad ko kenkwana. Basta makalibas dagiti agbalin. Abuyot tayo. Agawit ang Toro. Amang ano agur-urayan ni Nanang kadata. Wan gayam. Amom matan ni nanang mo. Kanayon nga agdandanag. Asidagtan iti nang iparking nga iti motorsiklo. Ay, niliputan!
Pakamatak iti balat ti awanan bayin at traidor. Gayam! Nakaadayon ti kotse ni Benji! Darasam toro. Bareng makamatan tapay ti kotse na. Jakon makita pa ti kotse dayja at traidor. Talagang awan tinasayat nga aramid na. Gayam! Jaklaim pagharap nga aramidan ni Benji ti kasyay. Nagmayat mat ti panakisarita na itay. Dahita ti ibagbagak toro. Saan ka ngagtalak iti kabusor? Iti anyaman nga oras. Agaramid iti dakas. Imbaglakit din gayam. Tanasiputam ti panang paltog na kadata. Tanusan, natayak ko man. Aging ga siyak ti kadwam. Saan ka aman Toro? Malas. Malas na talaga. Jak napuntaan dahi diyang awan ng bain. Jak napuntaan! Madidirik iti panagmintis ko ng paltog kadakwada. Uray jay lakin lako mati napuntaan. Sa nabali, subukag ti kabailag amang parmag kin ni Miguel. No kas pangarigan tasyak ti makaparmag kin kwa na. Siya kon ti kasiglatan. Agsagana kayo kakadwa. Iti saan nga agbayag? Rumwad iti naglibas iti pagbaludan iti kakaykaywan. Iti pagluganan da kativan. Isagana yon. Nasken ti panagalirto tayo. Dakkel ti imbayad ni Don Braulio ko ni Warden. Tapno makalibas iti balod. Makita ka man ni Jaime, Bele. Kailiw ko magtanda dyan iti sugal. Basta makalibas na nasayat ni Jaime. Makita pa si Bibiyag. Tukmol. No saan nga gananan? Malas na laeng. Sana basta-basta ti aglibas iti pagbaludan. Sabagay Rumwardag iti naglibas iti pagbaludan iti daytoy apasat ti kalsada. Bele, at rin mo manipot iti kakaykaywan. Sagana kayo. Kakadwa tayo da kita. Makita ka matlangan ni Jaime. Nagturong dan dito. Sige, sabtan nyo ita. Baligi ti panaglibas yo. Dakkel matagatad ti inruwar ko tapno mabayadan ti opisyal iti pagbaludan. Ti kayat ko. Sana masayang ti gatad nga imbayad ko ken ni Warden. Isuaramidan nyo ti kayat ko. Nasayan nga rod no kasta. Mabali na may kat iti serbisyo day jay a Warden. Gapo iti panaglibas yo. Ngam uray maikat iti serbisyo. Tamaaramat na mati kwarta nga intay ko kenkwana. Ha? Saan na ni Warden ti pagsaritaan tayo? Tanalpasan ti transaksyon ko kenkwana. Makamumatan iti biyag na. Ubing! Ibaga ni Billy kada kayo ti rumpang nga aramidan nyo. Agin na kayo pa'y. No kaya ti uminom iti harak, nawaya kayo nga agraragsak dito mansyon. Nagyabang kami, Don Braulio! Gayam, nadamag mo ka din ti panaglibas dagiti balod iti provincial jail. Toro. Dakkel ti nagkurangan ti management ti pagbaludan. Iso nakalibas dagiti balod. Ngam no panunutan anay bag gayam. Saan basta-basta makalibas da iti pagbaludan? Husto ka. Ngem no talagang ikagumaan dagiti balod ti aglibas, maaramid da. Kasta ka di? Toro. Saan lang nga iti provincial jail ti pakapaspasamakan ti panaglibas dagiti balod? Iso nga aging ga ita apanawen. Ado pa lang kadagiti naglibas ti at large. Saan asarsardingan dagiti otoridad nga ano pen? Gayam, ang mga noadamat nang ilibas kadagiti balon. Agdalan pa iti naunag nga investigasyon dagiti otoridad. No apay ang nagbaybay a dagiti jail guards. Kang runaan, maimbestigaran ni Warden. Sigurado ang maikat iti serbisyo ti Warden, gayam. Depende dayta iti resulta ti investigasyon. No mapanagnakan nga da negligence ni Warden, sigurado ang maikat iti serbisyo. Agraira manen dagiti managdakdakas dito'y probinsya. Agwaras da manen.
Kamusta kan, my friend? Talaga, kailiw kan. Oy, Jaime, among mo siguro tinapasama ka dagiti kakadwa tayo iti baro a hideout. Ado tinapapatay ka dakwada. Idi rin out dagiti kamong ti anti-illegal drugs task group. Kasanon, dagiti siya buhay jay. Di sayang lang. At dayta ka manan ako na. Natural nga alaan amin dagiti otoridad dagiti syabo. Tanatiliw dakat nga rod. Apay nga men, natay dagiti kakadwa tayo iti hideout, pile. Siyempre, 5 banda ka dagiti otoridad. Iso na tayo da. Apay nga men, nalima banda. Gapo ta rin out dagiti otoridad ti laboratorio. Aya. Apay nga agsipat ka, pile. Tiyan mo mga ta. Jack madlaw aluklukon nak. Diyos kay. Saan ka mataluklukon, pile? Ne. Agdamdamag aglang. Apay nga ming agdamag-damag ka, ha? Ang kaputa kayat ko amamuhan. Tuwan niya tinapasama kasi pero ahit daw. Apay nga min nakayat mo ama-amuan tinapasamak. Laglag. Awan pa'y ganas, makisarsarita man kan kabile. Ulit-ulitin lang, dagiti bagbagak. Ti Diyos kay Jaime. Masurun mo't lagayam. Gaputa insublik lakan kuha na dagiti saludsud na. Isu pa enter daganas ng agpungtot. Tuggarang pa'y lang aging ka itati awanan pa'y. Imadumanan dagiti buyot tayo, pili. At andamanan na pumigsa ti grupo tayo. Kontra ka dagiti manglaped kada tayo. Boss, total, adda dito yun ni Jaime. Maaramat tayo ti kinasiglat na nga agkarnap kan ag-hold up iti bangko. Pundo na ita. May sardang pailang ti panaglako tayo iti droga. Tanayingit pailang dagiti otoridad kontra droga. Uwan, boss. Sarkan tayo dagiti na dumapay a probinsya tapno agkarnap kan ag-hold up iti bangko. Nabibilang nga armas ti aramatan tayo. Tanungas pangarigan tadda mapasamak a bulilyaso. Saan kayo basta maparmag? Lumaban kayo. Uwan, boss. Riribukan tayo ti pagilyan. Agwaras ti grupo tayo. Iti na duma-duma nga ili. Tapno makapagtignay tayo anaimbag. Areglado, boss. Saan matamay may sa lugar ti pangipaknyan nyo kadagiti lugan ang makarnapyo. Nawatam ka di, ti kayat ko asawan, Billy. Nawatak, Don Braulio. Good. Ala, Billy naman na imbag ni Jaime. Tapnuawan ti mapasamak abulilyaso. Agbaligi nga ta ni Don Braulio iti pangpanggapan na. Gagayem, ti uliway na denggan, ti tuloy, ti nobela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatang. Nobela ni Sagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon kan musika. Jonar Jun Repotazo. Computer Recording Technician Mark Molag. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kan daytoy nga istasyon. Tepang! Iti tangatang!